Amkê? Ha? No welatê şima çiqa nîya germ o ya? Ey, ma ser de mêrme hetan kona soba kerme ci. He. Pîrê xanku bo. Wele ma naw amayme tîjî, Ne? Ma helena. Ewro germ o. Tîjî ma helena. Ne, ne, ewro germ o. Ama dîyax nêkeme, ne, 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 ewro germ o. Anya ma ser de mêrme. Hata na dem serd bî yanî? Tî ma mêrme, mêrme te ma verê tîj ra, verê ser de bîme şo sote şîme. Eq, eq, şima de bo. Ma xo est ke ma hîrê çar roj avê bîyamêne îta. Bize heta son şilîye varêne. Şilîye varêne? Ya. Ewro kî germ o ha, tîjê hometê vejîya. Şukir, şukir. He. Amkê, namê to bi xêr? Namê mi Husna. Husna. Ha. Amka Husna, ma vajime ti kamcî dem de bîya maya xo ra? Yanî wextê vaşa de bîya, wextê Elî birde nîsan. Nê, nê, aye nêvan, aye nêvan. Yanî bîyayîşê to nêvan. Ewk, wextê bîyayîşê to pers ken. Yanî wextê vaşa de bîya, wextê hegaya de bîya? Nê, nê, nîsanê de bîyana. Nîsanê de bîya? He. Yanî usar de bîya. He, he, usar, usar. He, usar, nîsanê. Peki, usar weşê to şono? Mesela usar zaf şilîye varena. Serd o. Zaf weşê mi ra yeno. Von belkî dinya hona taze amana rî dinya. Hona teze ama rê rîyê na dinya, hînî? He, he. Qey çimkî usar ke ame, dinya ma vajîme qabixê xo degiş kena, hînî yo? He. Usar evon taze amana rê dinya, serra mi bena taze ya. He. Taze ome. Raşt o. Peki ti çand serrî ya? Wela herhalde 62, 63 varım. Ti qey eştirî tirkî? Mi? He, ti eştirî tirkî. Ha, ez nizon zonê, ey zonîya. Qey? Zonê ma rind nêzana? 60 yo, 62 serrî, 63 serrî. Ha, zana. Ha. Qey xo heqîre kena, ha, zana? Nê, nê, zano, zano. Nika ti va ke ez sunî ya, mi alevî de merdî kerdo. He. Nîyo? He. Şima jumîne razî yê? He, Allah razî. Çi rind, çi Xo Heq razî bo. Çi çîyo de ke weş o şima kerdo, hînî yo? Yanî no çîyo de rind o yanî. He, rind o. Valla. Ez zaf ci ra hes kon. Zaf hes kena? Ya. Heq şima jumîne cêra mekero, ma vajîme. Amîn, amîn, amîn. Peki, mormekî to kot ro? Piro Molîye ra. Piro Molîye ra amê. Pulumurî ra yanî. He, Tuncelî. He, Tuncelî Piro Molîye ra. Uca ra amo tîya. He, he, he. He, vistorê mi uca ra amo. Doğumê de Eykar o, doğumê vistorê mi Piro Molîye yo, Tuncelî. Ê to kot ro? Yê mi Bîngol. Bîngol. Ha. Çolig de, hînî yo? He. Ma şima jumîn se dost kerd? Apê mi xoce camîye bî, ana Doğan Eykar a. He. Îşte ma jûn görüşmüş bî, ma jûn de îşte. Şima, ma nêzantêne. Veyvkê nêzantêne evlenmek çik o. Ha, nê, ez pers kerî. Nika şima ebe qaylîya xo jumîn guret, ya kî to rema? Nê, nê, ma jûn ra hes kerd remayme. Şima jumîn ra hes kerd rema? He, he, he. E, çi rind, çi rind. He. Yanî ti zon îta musa, hînî yo? He. Na dew de musa. Sera mi nêzantêne, nîno qesê ke pê wîyêne. Mi vatê mi ra xêvêr danê, mi ra jû cênike xêvêr dêne, mi vatêne heya. Mi nêzantêne. Rêna musa, mi va tu şerm nêke ti mi ra qalê qesê nîyanên kerd. Mi ci ra va. Vallahi. Mi nêzantêne. Nika kes nêşkîno qalê to bikero, neka, neka miletê Elewî pêro mi ra na zon qesê, ê ke tirkî qesê kenê, na zon mi ra qesê kenê. Xo ez tirkî bîyana, sima tirkî qesê bike, tirkî qesê nêke, pêro na zon mi ra qesê kenê. Ê pêro tirkî qesê kenê, nîyo? He, tirkî qesê kenê, mi de Zazaca qesê kenê. To de He. Halbukî ana Zayda ê pêro tirkî qesê ke, me ke vînena, me ke vînena, Zazaca qesê keno. Ha, îşte kena ke to zonê ma qesê bikerê. Xo ra qesê kon, a domananê xo ra qesê kon. E, çi rind, çi rind. Peki, amka Husna, ma vajîme, îta ra mesajê to esto ke ma ser kenê? Îna rê çî vana? E, wela, çena wa min Elazığ'da yoğun bakım der a, Allah ona yardım etsin, cümletine onda beraber. Heq şîfa û xêr bido. Amîn. Heq tey bo. Amîn. Allah ometê ra yardım kero, koşê jû de ke era yardım bikero. Çeneka min nêweşa domano, Allah bir axirî de ra xelesno. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Amîn. Ez kî xatirê xo wazen, dest xo bide mi. Xêr ama, selamet, serê mi ser.